Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri, nama saya Iwan. Saya dari C1 Akbar D3 Keperawatan Universitas Paletean. Di sini saya akan membuat video tentang latihan napas dalam dan batuk efektif. Sebelumnya saya akan memperkenalkan alat terlebih dahulu. Ada sepasang handphone, ini ya. Terus masker, ada bengkok, ada handuk, lalu perlap, dan kom berisi anesthesia. Setelah melakukan perkenalan alat, kita langsung ke pasien untuk melakukan kontrak. Assalamualaikum Bapak, saya perawat Iwan di sini dari Bengkulu minta kebersihan. Apakah benar dengan Imam Pari dari Jakarta? Bapak, tujuan saya ke sini akan melakukan tindakan latihan napas dalam dan batuk efektif. Apakah Bapak bersedia? Baik Bapak, kalau bersedia saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu ya Pak ya. Setelah melakukan kontrak, kita melakukan cuci tangan dan pakai handscoon. Setelah melakukan cuci tangan dan pakai handscoon, selanjutnya kita pakai masker. Lalu kita menyamankan posisi pasien senyaman mungkin. Baik Bapak, apakah Bapak nyaman dengan seperti ini atau bisa saya bantu berduduk saja? Ya, boleh. Setelah menyamankan si pasien, kita langsung memasang handuk dan perlap. Lalu lakukan si pasien suruh melakukan tarik nafas sampai dadanya mengembang. Oke Bapak, coba tarik nafas panjang, keluarkan. Sekali lagi Bapak, keluarkan. Oke, latihan ketiga, si pasien akan menarik nafas melalui hidung, akan dikeluarkan perlahan sambil mengeluarkan dahak. Oke Bapak, latihan ketiga kita baik. Coba Bapak tarik nafas melalui hidung dan diakhiri dengan batuk ya Pak ya. Oke, silakan Pak. Oke. Bapak, tindakan saya sudah selesai. Saya akan mengevaluasi alat dan Bapak dulu ya. Akan kembali lagi nanti sore pukul 3 untuk melakukan tindakan yang lainnya. Oke Bapak ya, saya pergi ke ruangan dulu Pak ya. Mungkin cukup sekian video praktik dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.